Apa mennengnge tania matuatta, de gaga lakkaitta kamaseke mala lakkai. Engka to manettu nabombe matuanna gara-gara doi arisan. Manettu, manettu aga iye. Weh, weh. Palalo reppe'na iyatu matuae di manettue, makkeda pangulutta Imam Syafi'i. Narekko suami istri pura majjenne nasigettu'i, batal jenne'na. Naekiya ku manettu na matua sigessa, de nabatal. Magi na de nabatal? Apa iyaro matuae samanna, samanna indo ambo'ta jajiakki. Aro, palalo reppe. Jadi, jalalo ga madorakai matuanna. Madorakaki di matuatta, mappada madorakaki di indo ambo'ta. Carinnai matuatta ro. Ku matoani panre bemani konro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masya Allahu la yasuqul khaira illallah. Bismillahi masya Allahu la yasrifus su'a illallah. Bismillahi masya Allahu ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahi masya Allahu la haula wala quwwata illa billah. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas sami'ul alim. Bismillahi ala kulli hal wa fi kulli hal. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Wa ba'du. Kita sama hormati para alim ulama yang sempat hadir pada siang hari ini. Pemerintah setempat yang mewakili bupati sudah meninggalkan tempat, yakni Kabak Kesra, Camat, Bapak Lurah, sekaligus Ketua Pengurus Masjid, tokoh masyarakat dan pemuka agama, saudara saya, sahabat saya, Haji Nurdin, yang sangat sibuk menghubungi saya. Cinampa-cinampa nataliposika, aga tu. Purani dipawagi, insyaallah, de muto namasennang pappeneddinna. Bapak-bapak, ibu-ibu, seluruh yang hadir tanpa kecuali, semuanya saya hormati, saya muliakan. Saya berat dipanggil kiai, apalagi di depannya para alim ulama yang hadir pada kesempatan kali ini. Saya ini biasa-biasa saja. Saya bukan ulama, cuma pengurus ulama. Saya di Majelis Ulama Provinsi, Ketua Komisi Dakwah Majelis Ulama Indonesia Sulawesi Selatan. Juga di Dewan Pakar Majelis Ulama Makassar. Bapak-bapak, ibu-ibu, mappammula tanggala 4 undangakku peringatan Maulid. Bettuanna melo dibicara jajinna Nabitta, meskipun sebenarnya kalau Maulid itu tanggal lahirnya dan tempat lahirnya. Kalau orang yang lahir namanya maulud, ambo'na riaseng Walid, indo'na riaseng Walidah. Tapi kira-kira kattana iyaro panitiae, bicara bawani ko tu ampena Nabitta, kira-kira makkoro kapang. Semua mengundang peringatan lahirnya Rasul. De'pa gaga mundanga peringatan wafatnya Rasul. De'gaga. Yang mana peringatan lahirnya Rasul. De'gaga pigawi peringatan wafatnya Rasul. Kenapa demikian? Jawabnya adalah, de' metto na perlu diperingati wafatnya. Apa iyaro Nabitta samanna de' nawafat. Aga buttinna? Hadis yang diriwayatkan oleh Abu Daud, makkedai, "Man shalla alayya," nigi-nigi massalawat ko ria, "raddallahu ruhi fi jasadi," Napalisuangnga Puang Allah Ta'ala rohku di tubuhku. Aro, kulisui rohna berarti tuoi. Dan tidak pernah orang berhenti baca salawat. Kumakkoi itu tuo tuttu. Hidup terus. Karena hidup terus tidak perlu diperingati wafatnya. Seddini alasanna. Yang kedua, kenapa tidak diperingati wafatnya? Dena perlu diperingati, saba samanna dena wafat. Buktina, ku Pak Haji Nurdin lao umroh, aga naseng sideppe bolana, "Pak Haji, paletturangnga sellekku ko Nabitta." Tanranna tau tuoro. Iya. Apa menengelo lokko toe, de to naka telao Pak Haji Nurdin elo kala massere kuburu, nasa paletturangnga sellekku ko nenemu, ah. Degaga. Tapi lao massiara ri Nabitta, nasa paletturangnga sellekku ko Nabitta, tanranna tau tuo. Tiga alasannya. Ya, ku maddeppeni koro di onrongnge, di Raudhah, di Masjid Nabawi di Madinah, mabbere sellengngi, degaga puadai, "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Degaga. De to gaga mappaguruangngi makkeda, "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Tapi ku koki ditakkalasi massiara kuburu, "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Maddeppe di kuburuna Nabitta, "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Habiballah wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaika." Ya rokkana, menurut ilmu pesantren diaseng dhamir mukhatab, lawan bicara. Engkai riolota, engkai. Mai fale de narita, saba onronna riasenni alam rahasia. Jadi iyaro mattangngae pattangnga mata rahasia. Bicara weddingnge bicarai, bicara rahasia topa. Narekko kuterangkangngi, tania na rahasia asenna. Pekko kan pale to siammekko kammani. Yakko makkedaka macenning gollae, pekkoga cenninna, anre tokki nakirasakangngi. Jadi itu adalah rasa, kirasakan moi ga hadere Nabitta. Ero masalahna. Tergantung idi. Engka gurukku, gurutta, aga naseng, "Janna mutu disappai Puang Allah Ta'ala, apa de'na pura tabbe. Iya melo musappa, muisseng, muajeppui, muaccoeri, iya sitinajae Nabitta." Ajeppuini, maddibola moi ri watakkaleta. Pa iyaro Nabitta salah seddi sipa'na malempui. Jadi ku maddibola lempue ri atitta, engkai pole tu. Iya ku meloki male agaganna tauwe namangamparang, Muhammad tu hadere. Aro, maddibola lempuna. Apa maderi totong ka ibu-ibu, ko lo mappasa, nacoba lesse'na te setengah kilo, nappa de nalli. Lenyai Muhammad ko makkoro. Asa macukka, mabella setengah kilo mucoba. Ya Allah. Nah, iyana ringka tu dasipulungnge. Bara maddibola iyaro ri watakkaleta. Nakia idi taniaki umma, taniaki Muhammad Rasulullah. Sipa'na Muhammad yang namanya Ahmad, Ahmadun, saya memuji. Aga namuji? Puang Allah Ta'ala. Mupuji Puang Allah Ta'ala, poji naparentangngi. Ya Allah, tau-tau diperingati. Tau-tau ki lolongeng panteng. Nakia engka to tu, panteng biccu na stor, panteng loppo na tajeng. Nappa maccai-cai kullisui, naseng loppona panteng walangi panitiae, maneng kalau panteng biccu na langnga. Ko makko tu bateta berpendapat, sisengebbuki dorong. Idi tona taro di bolata, nappa aja natijui lokko ko pura dipattama dorong anre dillisu. Magai. Ya Allah ya Rabb. Tapi syukur ke ko menjadi berua takkalasi, marua ladde te mammaudu he. Tapi ku ngerasing kakak di Kuala Lumpur, wah, de'pa pura malolongang makkoro di Indonesia. Mappammula mammaudu tapi to ada dicarita ero ampena Nabitta, mappammula ele lettu tangnga benni. Iyami diistirahat, manre bawang sibawa massumpajang, mattama siki, isompu siro bicara ero. Dan tidak ada orang pulang. De, tattamba megana tau palalo. Dia tahu betul bahwa ini adalah berkah. Subhanallah. Utanai ro anu, nakkeda kasiaga anggaranna iye, nasa 1,6 miliar kaluan rupiah. Kegi nadakan ko di hotel yang termewah di Kuala Lumpur. Naseng inilah hotel sudah tidak ada lagi di atasnya. Karena kita mau tampil, menampilkan Rasulullah, Menampilkan Rasulullah bahwa seperti inilah umatmu, menampilkan yang terbaik buat engkau. Nah, makanya kero ulamana, ko mappabottingki hotel mewah diala. Sisenna peringatan lahirnya Nabi, ko mitu dilorong-lorongnge. Padahal tallomona nangka to sogi gara-gara Nabitta. Tallomona nangka pejabat gara-gara Nabitta. Tallomona kingka maneng iya pa Nabitta. Mennengnge tania Nabitta na de'ki gaga. Mennengnge tania Nabitta, Bu, na de'gaga lakkaitta. Ya, ala deceng Nabitta, engkana lakkaitta. Iyana diperingati lahirnya, bukan wafatnya. Aseng Nabitta memperingati to lahirna ga, Ustaz? Mappuasa Nabitta, usenengi. Ditanai, "Kenapa puasa?" Naseng, "Sukkuruka dan saya mengenang lahirku hari Senin." Jadi Nabitta naperingati kelahiranna cuma bentukna puasa. Idi tosi ceramah marangkalinga, bage-bage panteng, laitto. De'na marigaga. De'na marigaga. Dan peringatan Maulid dalam bentuk ceramah, ada saya baca, 300 mani taung wafatnya Nabitta. Yang melatar belakangnya adalah karena sudah muncul kebobrokan moral. Maja'ni ampe. Iyaro wettu nappi 300 taung ro de'gaga Nabitta. Makkunraie saisa samanna mancaji oroaneni. Massalara ponco'ni makkunraie manganting-ngantingni oroane. Riolo ro mai makkokkoe ka de' to gaga makkoro. Massalara ponco'ni makkunraie manganting-ngantingni oroane. Bombanna lino. Salara ponco longga poppa kojo. Nawiti mammessa mor-mor. Mengurangi nafsu makan. Kacau ni, kacau ni pakkalinoang ero wettue. Ana'e naewani tomatoanna. Tomatoae naunoni ana'na sebelum jajinna. Baine naewa lakkainna, lakkaiye napaddongo-dongoni bainena. Kacau ni keadaangnge. Padangkangnge natipu ni pangellie. Apa natettu litere'e. Makkeppo mattama litere'na. Pangellie megangi nacobai na nallie. Kacau ni keadaangnge, kacau. Malani sara Malik Musaffar Abu Sa'id. Iyanaro pasipulung ita, pasipulung mappanrei. Sebelum ipanrei ceramai yolo, ampena Nabitta. Makkeda Pangulutta Hasan Basri, mennengnge sogi ka, punnai ka bulu ulaweng. Walaro bulu ulawengnge, nawalangi ke to panitiae. Walangi Pak Lurah, napake manengngi peringatan Maulid. Aro, Hasan Basri ro. Tapi 300 taung wafatnya Rasul. 300 tahun lagi kemudian, berarti kurang lebih 600 taung. Diadakan lagi peringatan Maulid besar-besaran. Ketua panitianya Salahuddin Al-Ayyubi. Tania si ceramah, aga pale pertandingan karya tulis ilmiah dengan tema akhlak Rasul. Tulisan yang nomor satu, yang juara, tulisannya Ja'far dari kampung Barasanji. Biasa ni Barasanji. Iyaro nabacai alena ro. Engka si tau seddeng. Barasanji si. Mai wae ko dibaca, nasa wedding dibaca. Manessani surat kabar lagi mubaca 34 halaman. Iyaro di Barasanji, de'gaga bicara salah koro, bicara tuju maneng. De'gaga bicara makalallaing koro di Barasanji. De'gaga bicaranna Sambo koro, de'gaga Sambo dibicara. De'to gaga bicara jasa palsu koro, de'gaga. De'to gaga bicarana Puang Maharani koro, de'to gaga. Nabitta simata koro, magi na mucia bacai. Ke monro masalahna mucia baca waseng. Ya Allah, ya Rabb. Nah, 600 taung. Berkembang, berkembang, berkembang Islam, akhirnya masuk di Indonesia, masuk di Sulawesi Selatan. Tahun 1603, masjid pertama di Katangka. Ko de'to mateppe lokka dimitai. 1603. Tapi menurut sejarah, tahun 1605 baru resmi Islam diterima sebagai agama kerajaan. Yang menerima adalah Malingkan Daeng Nyonri Karaeng Marumbia yang digelar Sultan Alauddin. Ya, karena namanya IAIN Alauddin. Diabadikan namanya. Itu tahun 1605. Berkembang ke berkembang, to mammaudu na. Mammaudu toni. Ditampilkan, saya dapat informasi ini di seminar nasional. Diadakan di Maudu, di Sulawesi. Engka metto sokko, sokko bolong, sokko unyi, Sokko cella, sokko pute. Itampilkan memang. Apa iyaro riolo ro mai neneta ro buta hurufu. Nakia de'na buta ati. De'na pada makkokkoe tauwe saisa, macca maneng mabbaca, to buta ati mi maega. Ya. Riolo buta hurufu, nakia de'na buta ati, ku pura nabalu galunna, de'gaga sura-surana, de'gaga sertifikatna, pantangan nala lisu anakna. Padahal tau buta hurufu ro. Makkokkoe maderre dua sertifikat, tellu sertifikat. Macca tauwe. Macca mabbaca nakia buta atinna. Tania tokko mai ye kamponna te kejadian. Contoh mi. Mammaulu ni tadi Sulawesi, sokko bolong. Aga ro samanna mabbittuangngi. Makkeda, "We, gurutta, to panritae. Kami mengakui diri pettakkape. Apa ipuji mupi marampo, ipuji mupi minung to appai, dipuji mupi baro. Kami kegelapan. Mapettakki he, tapi tatulukka he gurutta to panritae. Lisekki atikku nasaba amanu. Amanu, ayasa amanu teppe, iman, amanu, tello manu. Tengngana ro sokko bolongnge, itaroi tello manu siddi. Bittuanna ati mapettang, nakia melo mo mattarima amanu. Itu ko engka sokko bolong kocci ni, engka to tello manu di laleng siddi. Teppe. Oh, accana to roloi ro di, mappasikenna-kenna. Jadi tania tello ipi. Nakia makkokkoe kan modern ni. Ya, de' namarigaga, terserah, kembangkan ni. Nah, yang kedua, sokko unyi, bittuanna, ku purani muliserri atikku nasaba amanu, tello manu, maelo nabbukkui. Iyaro kupake mabbukku ulaweng. Narekko ulaweng kupake bukkui, manessani masoli mupi anu dibukku e, napabbukku e. Jadi masoli iyaro teppe e na ulawengnge. Saba masoli teppe e na ulawengnge, na ulaweng na kupake jagai, bukkui, aja lalo nengka ganggui, apa wala to mate. Tampilkan sokko cella. Telluni, bolong, unyi, cella. Yang keempat pute, bittuanna ada, umakkoniro bate, makkateka, mapute, macakkani attotonge lino ahera. Makkedaki, tegi addese'na? De'gaga addese'na, iyaro to roloimi pasikenna-kennai. Yakko bicara addeseki, syariat. Pada-padanna. Salat Jumat disyariatkan dua rakaat. Khutbahnya nilainya dua rakaat. Syariat iyaro. Tentu makkeda te, mana dalilnya? Mana dasar pijakannya? Mana dasar hukumnya? Sappani di ayat e, de' dilolongangi. Kosi di hadis e, diruntuni. Al khutbah makanu rakaataini. Na iya katobbae, dua rakaat kedudukanna. Nah, jadi ko Jumai, aja lalo to terlambat, apa dua rakaat tu. Lenye tu dua rakaat sumpajatta, sumpajang aga nasenna. Jumat lalu, saya di masjidnya Ustaz Sarif di Pangkep, Masjid Agung. Isurona menre makkatoba, de'pi imanna. Yalo, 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 te imanna. Saya engka mo itu matu Ustaz makkatoba ki tu nangkana. De'na jaji ya tu. Iya ko makkatoba na nappa engka pole, iya imam. De'na wedding alena. Magi mancaji syarai. Nappanna iyaro iya meloe imam, dibacani katobae nappa engka tama, aja tasorongi mancaji imam, de'na sah. Tabe dolo tisu, Pak, mapella seddi. Magi bu, de' toki cakarudu ga? Hah? De' to mamari kira-kira sokota ko mabbicara mupa. Ada ya. Jadi menjadi syarat iyaro ko Jumai, iyaro meloe mappassumpajang, aja mu terlambat. Apa, kedudukanna iyaro katobae dua rakaat. Jadi dua rakaat katoba, dua rakaat sumpajang, patang rakaat. Patang rakaat menggantikan posisinya duhur. Bahkan, perlu ngaji di gurutta. Iyaro ayae, "Faidza quri'al Qur'anu fastami'u." Apabila dibacakan Quran, jellona koro apabila dibacakan khutbah Jumat. Fastami'u. Makanya kalimatnya fastami'u, bukan fasma'u. Ya, ko makkeda fasma'u, dengarkan, boleh ko takati handphone. Dengarkan, boleh bicara-bicara. Dengarkan, boleh ngisap rokok. Fasma'u. Nakia makkeda fastami'u, ku fastami'u, dengarkan, amati, teliti. Nah, tidak boleh ada kegiatan lain, paigana missengi de' nassalawa pakatobae, nappanna de' nassalawa, assumpajang loroki lisu de' nassakatobae. Ro pentingna salawa ero. De nassa katobbae ku de nabaca salawa ero pakatobbae ro. Abaca lagi musti nateppu pi asenna Nabitta. Ko de nateppui, di sesena panrita maserro manini e, de nassangangi. Musti diteppu pa asenna Nabitta. Ya Allah, ya Rabb. Syariat, ulangi lisu. Ku syariat dibicara, makkutanaki apa dalilnya. Dalil itu dasar pijakan beragama. Maka de tega dalelena. Mungkin ayat, mungkin hadis, mungkin kias, mungkin ijma. Ya riaseng dalele. Syariat, syariat dibicara. Ku to makkoroba ku Idul Kurban, Bu, siddi sapi disyariatkan siaga tau? Bu, tujuh. Iyaro pitue, iyana riaseng masyariat. Satu sapi tujuh orang. Maka saya tegi dalelena, buka si ada sengkahe. Al-Baqarah bisab'in. Untuk satu sapi adalah tujuh orang. Ro, iyaro pitue iyanaro masyariat. Nakiangka tau kurang paham. Nasiko mattamani lakkaiku, de naperlu tama kaiya. Apa lolongeng tona pahala. Cocok dari segi pahala. Tapi dari segi syariat, de to masyariat idi. Ku de to pura pigau syariatna makkorobae, dituntuki di akhirat. Dituntuki, ku puraki masagena. "Man wajada sa'atan falam yudahhi, fala yaqrabanna musallana." Siapa orang merasa lapar untuk berkurban lalu tidak berkurban, jangan dekat ke musalla kami. Nasena tamani lakkaiku, lakkaita bersyariat, idi depa. Tapahamu kira-kira? Contoh lain, taruh contoh si, bara mudah-mudahan engka tapoleang lisu aja na pante mi tapoleang. Eloki lolongeng appalang khatam Quran, ku pahalana ni khatam Quran. Namo de to mangaji. Ku pahalana, tapi meloki syariatna. Syariatna resona. Nah, contoh, akkena witta Aisyah, "La tanami hatta tahtamil Quran." Aja mutinro Aisyah, ku depa mutemme Akorang. Temme Akorang, makkompe. Aja mumatinro ku de mutemme Akorang. Qalat Aisyatu. Makkedani pangulutta Aisyah, "Ya Rasulullah, fidaka abi wa ummi la uqdir hadza sa'ah." Bapak dan ibuku jadi tebusan. De kasi kulle temme Akorangnge nappa matinro, de ullei. Fatabassama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Macawani tu Nabitta mangkalinga itu tutur bahasa istrinya. Makkeda Nabitta Aisyah, "Idza qara'ti qul huwallahu ahad thalatha marratin faka'annaki qara'al Qur'ana ajma'ah." Narekko engka ko Aisyah nubaca qul huwallahu ahad wakkatellu, temme'na tu Akorang, bettuanna temme pahala, tania temme syariat. Tafahanni? Pahala. Ya ku syariat, syariatna temme Akorang musti dibaca 30 juz, 114 surah, 6666 ayat. Jumlah hurufnya Al-Quran yang dimulai huruf ba dari kata Bismillahirrahmanirrahim, diakhiri huruf sin dari kata minal jinnati wan nas. Jadi huruf pertamanya Al-Quran ba, huruf terakhirnya Al-Quran sin, huruf pertama dan terakhir narekko disompungi bunyinya bas. Bas bettuanna cukup, engka manenni ko tu. Jumlah hurufnya 1.027.000. Udah tamateppe rekeng ni kulisuki cinampe. Aku dibaca maneng iyaro, iyanaro riaseng khatam syariat. Ya, ku qul huwallahu ahad dibaca wakkatellu, khatam pahala. Seddipi contoh, seddipi barra manessai. Eloki lolongeng appalang haji, appalang umroh, narekko appala bawang talellung, aja na talo di Mekkah. Mokkoki di Masjid Taun ye, ilolongeng to appalanna haji, appalanna umroh. Pekko carana? Lokkaki mabbere jama subuh. Man shallal fajrah, siapa orang yang sholat fajar, fajar bettuanna subuh. Ya, jadi jaga makkeda, kegai dipaddiolo sumpajang sunna fajareng, yarega sumpajang sunna subuh. Ya moto, ya moto laki-laki, ya moto pria. Ya moto perempuan, ya moto wanita. Ya moto bencong, ya moto kawe-kawe. Ro. Jadi, man shallal fajra, siapa yang salat fajar fi jama'atin, rigau engkanna mabbere jama. Ro. Jadi, nigi-nigi massumpajang subuh mabbere jama. Tsumma qa'ada yadhkurullaha ta'ala. Nainappa tudanni massikkiri marampe-rampe ri Puang Allah Ta'ala. Massikkiri di, apakah mangaji, massalawai, mattasbih, istighfarki, marengkalinga agama, sikkiri maneng ro, hatta tatlu'a syamsu, gangka mompo matanna essoe. Summa shalla rak'atain, nainappani massumpajang sunna'ni duang rakang. Sumpajang sunna isyraq di saat matahari sudah syuruk. Imam Nawawi napasillaingengngi sumpajang duha sibawa salat isyraq. Isyraq ammulangenna mompo matanna essoe, iyatosi duhae narekko mappammulani mapellani dirasakang awana kessi'e tanae. Ro duha. Magi ko nipigau iyaro sumpajang duang rakae? Ka ajri hajjatin wa umratin tamma, tamma, tamma. Seperti haji dan umroh, sempurna, sempurna, sempurna. Sokku'ni hajjinna, sokku'ni umrohna, padahal de'na lao di Mekka ro. Iyaro yaseng pahala. Yakko syariat gau'na. Pahala. Laitto tu amala, laitto pahala. Laing siro pembahasanna. Yang anak-anak pesantren pada cengi colinna, pa mega ladde menantang makokoe. Mega ladde menantang. De' naelo dibacanna Fatihah, pa naseng mappettuni amala'na. La kurang paham. Engka ro Ustaz Samsul Bahri la tanai tanana pangaji deceng-deceng ki. Naisseng maneng ro, Ustaz Sari engka ro seddene. Di wenni ka, di tadi malam. Kega ka di wenni. Engka ro, oh, naseng, "Ustaz, pekkoga oro baca Fatihah ri to mate?" Kada ka lettu ya tu. Lettu, Ustaz. Wah, pura dadi poda makkeda lettu. Ya ko de' mu mateppe, mate no nakko bacakko Fatihah. Ya ko de' nalettu lisu no keberatan. Apa susah pembuktianna. Naseng anu gare Ustaz, mappettuni amala'na. Cocokni amala'na mappettu, nakia pahalana de' nappettu. Padecengi batemu mappikkiri. Walaki contoh, Pak Lurah, Pak, majjama di kantor kelurahan. Iyaro yaseng makkamalai. Ya, berbuat makkamala. Nakia ku pensiunni matu Pak Lurah, pettuni amala'na ri kantor lurah. Pettuni. De' nakkamala, Pak, pensiunni, pettuni amala'na. Nakia gaji pensiun natarima. Gaji 13 nalolongang. Hadiah lebaran naruntu. Racci'na lolongang mupi. Iyaro yaseng pahala. Ro. Jadi laing amala, laing pahala. Eko to mate, pahala lettu. Iyaro mappattamai male, panteng. Anniakanni, makkeda, "Oh Puang, appalanna pantekku yehe, patatteppa lao ri nyawana indokku." Lettu iya tu. Asal ngaja kita jangan lisu paimeng. Ya Allah, naseng mate toni amboku, pagenne dua panteng. Matuakku, weh, lebbi pasi. Patalomona nengka lakkaitta gara-gara matua. Menengnge dega matuatta, dega lakkaitta. Jadi, pertama kattoi panteng lakkaitta. Sede apa, terlanjur ni. Nah, dua mi ku pertama. Tajenni engka sikoi macaya mau dua, pertama ko matuatta sikinyaka. Apa menengnge tania matuatta, degaga lakkaitta kamaseke, mala lakkai. Engka to manettu nabombe matuanna gara-gara doi arisan. Manettu, manettu aga iye. Weh, weh. Palalo reppe'na iya tu matuae di manettue, makkeda pangulutta Imam Syafi'i. Narekko suami istri pura majjenne nasigettu'i, batal jenne'na. Naekiya ku manettu na matua sigessa, de' nabatal. Magi na de' nabatal? Apa iyaro matuae samanna, samanna indo ambo'ta jajiakki. Aro, palalo reppe. Jadi, jalalo ga madorakai matuanna. Madorakaki di matuatta, mappada madorakaki di indo ambo'ta. Carinai matuatta ro. Ku matoani panre memeni konro. Namenre tekananna. Ku lagi lisu. Saya ceramah di Kanwil Kementerian Agama, ri Santri Provinsi Sulawesi Selatan. Ya, pidato kebangsaan. Makanya Pak Kakanwil, perlu diulang-ulangi pidato, perlu diulang-ulangi, Ustaz, supaya orang ngerti. Karena masalahnya sekarang, kenapa orang terjadi gontok-gontokan? Saba' de' naisseng napasillaingeng, tega diaseng syariat, tega diaseng syiar, tega diaseng ade', Tegai diaseng kearifan lokal. De naissengi. Iya maneng dipigau, we, nakutanang maneng kega aya haddese'na. De'na iya maneng masalahé musti aya haddese dibicara. Iya ku syariat mabbicara aya haddese'ki. Mattawafaki, natiwiki Ustaz Sarif Arfan lao umroh. Ke Ustaz Sarif, mattawafaki wakkapitu. Maka, kegi haddese'na, syariat iyaro. Syariat. Nakia ku mammauri tanengkai tello, aja to makkeda tegi haddese'na, de gaga haddese'na iyaro. Apa tania syariat. Aga pale asenna iye? Syiar. Nah, ulangi, ulangi yolo, taro manessa. Diasengnge syariat iyanaritu ibadah yang harus jelas dalilnya. Ibadah yang harus jelas dalilnya. Itu syariat. Iya tosi ye, tania syariat, syiar. Aga se syiar? Promosi. Promosi. Pak polisi pakai baju makkoro, promosi. Tentara loreng, syiar, promosi. Mabela mupake disseng tentara. Mamisseng karo pakeanna. Satpol PP, mabela mu, oh, Satpol PP iya. Contoh, anak-anak pakai toga, weh, wisuda di masjid tau. Satu-satu, au, cappuni ceramai, Pak, mateni lampu. Isa pasti disompungi kapa di? Yo, Pak, mate lampu ni. Engka topa pura mamparang minum mekkoe. Asal tidak bisa minum berdiri, ada hadisnya. Engka tau de toga Pancasilana ini. Saya lanjut. Cedepi, cedepi. Satu, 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 satu. Lanjut. Terus. De'to namawari sokota. De'to naseng. Supaya lolongekki padissengeng lisu. Nah, ulangi lisu. Ku syiar, jadi kalau syariat mesti jelas dalil. Dalilnya mungkin ayat, mungkin hadis, mungkin kias, mungkin ijma. Jadi asa dalil. Ya. De'to tu na iya maneng masalae, musti engka aya'na. Tegi aya'na, naulle de gaga aya'na, nakia engka haddese'na. Ro. Jadi aja tapassa ustaz, ustaz. Mana ayatnya? Jadi ku de gaga aya'na, magani. Saya tidak mau kalau tidak ada ayatnya. Au. Aja namu syahada, pada gaga tu aya'na dia kurangi syahada. Semasa de gaga syahada dia kurangi, de gaga, Bu. Asa pernah kurasa kubaca, pasti salah rasa. Annessani salah rasa ki de gaga syahada ko de kurangi. Kege pale ku haddese. Nakia de'na iya maneng tu engka to di haddese. Pada-padanna mengeluarkan zakat fitrah beras. De gaga ku haddese. Yang ada mengeluarkan zakat fitrah gandum. Magi na de berre, iyana riaseng kias. Aga riaseng kias? Mempersamakan kedudukan hukum. Diaseng kias. Yang ada hadisnya, majjenneki di bolata, nappa jokka di masigie, tungke-tungke jongkana, malolo dosana. Jongkai malolo dosana. Haddese. Timbul pertanyaan, magi ku mammotoro lao di masigie? Siladde'ni sappa haddese'na ro. Mammotoro. Iyanaro riaseng kias, disamakan kedudukan hukumnya. Nigi-nigi majjenne ko bolana, nainappa mammotoro lokko masigie. Tungke-tungke tapputara'na bang motoro'na, malollo i dosana. Nalolongeng si jawabanna. Iya riaseng kias. Kias terbagi sembilan. Nakia tania ro elo terangka pas di semester. Jadi kalau syariat mesti dilandasi dalil. Tapi ku syiar, promosi, tania haddese, tania aya, aga pale kaidah usul. Nah, pada-padanna naro, janur kuning di olo bolana tauwe. Iya riaseng syiar, pertanda tau botting. Niga botting koronu? Mai mukkutana, naseng kawita janur kuning. Nah, berarti janur kuning itu syiar. Aja to makkeda tegi haddese'na, de gaga haddese'na, patania syariat. Ku bandera putih di olo bolana tauwe, itu syiar, pertanda aga? To mate. Ku tello sibawa pantai sokko, syiar, pertanda aga? Aro maccani. Langsung naisseng. Kira tega addesenna, de tadi addeseng koro, Pak, syiar. Kedua ni, dua ni. Yang ketiga penting tu ye. De gaga haddesenna. Nekia ku deki jamai, de gaga ayana, de gaga haddesenna. Takia ku deki jamai, madosaki. Ade, mallari ade ni. Ogi, diberru takkalasi. Aga contona, ku molaki koe, jokkoki jongko, nappa dipano limae, mabbukkuki dipano limae, nappa jokkani sambil ngomong. Tabe, tabe, tabe. Kega addesenna ro? Kega ayana? De gaga ayana ro, de to gaga addesenna, tapi nappana de to tabe-tabe, madosaki. Magi di madosaki, solangi atinna tauwe. Apa sikobi-kobi te matanre bawa sikolana de gampena iye. Pada de tu gaga hadis dibaca, "Wahai anak cucu Adam, jika lewat di depan orang, maka jongkoklah, lalu turunkan tangan sambil jalan dan ngomong, 'Tabe, tabe, tabe.'" Rawahul Bukhari. Rawahu Muslim, rawahu Tirmizi, rawahu Nasai, rawahu Abu Daud. De gaga makkoro, tapi nappanna de to mattabe-tabe, madosaki. Pada kedai kita mau kurang ajar. Aro. Asa pole ka di Mekah, de to gaga wita tabe-tabe di Mekah. Di Mekah lain kampung, lain adat. Iyaro arae di Mekah de memeng naisseng mattabe-tabe, apa de gaga Pancasilana. Iya tu mattabe-tabe Pancasila, NKRI. Nah, iyanaro riaseng amalan Nusantara. Amalan Nusantara iyaro tabe-tabe. Iya siro sagilana contoh di Mekah. Imangnge koe, alena di munrinna koe. Purana mo mabbere selleng, "Assalamualaikum, assalamualaikum," langsung natettong naola to salangkanna la di munri. Tau de tau gaga Pancasilana la tau iye. Tudang-tudang kuasa yolo. Iya kucia ko sisa di munri sisa ko tettong, aja mukkoe. Pa musolangi tauwe. De nelo sikir-sikir. De to nelo tegi pole mappesantre bangsanaro. Saya ceramah dia di Kanwil waktu hari santri. Saya bilang, Indonesia ini ada berkat perjuangan para ulama dan santri. Baik ulama Muhammadiyah dan ulama NU. Karena pendatang lama di bumi Indonesia hanya dua. Kalau bukan NU Muhammadiyah, kalau bukan Muhammadiyah NU. Ulama dan santrinya berjuang. Polisi di munri mani, tentara di munri tong mani. Iya dua e. Dan ini amalan salatnya sama, Pak. Yang membedakan hanya subuh. Narekko kunnu'i NU, ku dena kunnu Muhammadiyah. Tapi yang lain sama. NU ku massempajang nakka limanna. Allahu Akbar. NU ro. Muhammadiyah ku ketabber nakka to. Allahu Akbar. Pada-pada. Ku ditai gerakanna de disseng kada NU ga iya to Muhammadiyah pada-pada. Berkembang mani berkembang, mompo ni Islam pendatang baru. Naulle engka tona lettu di Berru kapang. De nakka limanna ko mina gettengnge. Allah. Oh, Akbar. Wah. Islam pendatang baru. Manakka kue nataro iye? Awe. Di tanah mana makkaro naseng, letakkan tanganmu di atas dadamu. Ini dada, ini dada. Di atas dada berarti di sini. Acca maga. Sekarang letakkan tangan kananmu, ini tangan kanan, di atas tangan kirimu. Olehnya itu, di atas tangan kiri pas susut toi. Musti di sini posisinya, tangan kiri, tangan kanan musti. Jadi melo makko pa cocok. Allahu Akbar. Makko pa cocok. Dena, Pak, iyaro idi di pesantren, hadhihi nadhara, nadhara kacamata. Iya ku makkedai gurutta, alal mimbari, berarti rapa itu di mimbar, di atas mimbar. Ala di atas. Nakia ku nakkai makkoe, di atas mimbar motona, kia de narape. Tania ala dipake, tapi fauka, hadhihi nadhara faukal mimbari. Oh, de narape. Sekarang itani addese'na lapalenna. Pake alaka ataukah pake fu? Ternyata ala. Karena ala berarti musti rapat. We, accana ro gurutta ini. Dan iyaro idi ade'na ro pagguruekki, ku sisalaki pendapat ro tau laingnge, tette mutoi nahargai. Saya ngaji sama Al-Allamah Nasir Sunnah, anre gurutta Kaji Muhammad Nur Al-Bugisi. Sampai beliau tidak ada. Biasa ko engka purangi, tabe Puang, engka pendapat makkohe. Aga naseng gurutta? Makkotosiro pallolongenna. Nakia ku idi makkoi he. Memang menyejukkan. Iya tosi engka kelompok iye, bid'ah, musyrik, neraka. Mana sangi neraka menna? Ya Allah, sessana ro gurutta kasi tau di saliweng rimpa tama di masigie. Narimpa maneng tama di masigi, analena di masigie namaki-maki tauwe. Nigi-nigi yasina malam Jumat bid'ah. Na iya bid'ah dalalah, dalalah sesat, sesat neraka. Ya Allah ya Rabb, masa tau yasina neraka nalolongeng? To maddomeng lagi malam minggu na belum tentu neraka. Mana kamu ponco ladde mani anunna ye? Nattiani ta yasina malam Jumat, nattiani ta mabbersanji, nattiani peringatan Maulid, nattiani Isra Mi'raj. Aga natu? Coba lihat di YouTube, coba buka YouTube di sini. Enak saja. Jadi makkoe, kodiro dua ero. Ya, Islam pendatang lama di bumi Indonesia. Sama ini sudah tenang. Meskipun amalan-amalannya terkadang beda. Dan Rasul itu menghendaki perbedaan. Dan Rasul tidak otoriter. Contoh. Contoh sih. Supaya Nabi ta, Allahu Akbar. Allahumma ba'id baini wa bainal khataya. Allahumma ba'id baca. Sisenna mompo makmunna, Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, subhanallahi bukratan wa asila. Lain tona baca makmunna, Allahu Akbar kabira. Tapi nangkalinga Nabitta. Gili Nabitta naseng man qail. Niga iyaro? Niga iyaro? Saya harus, oh. Iko baca Allahu Akbar kabiran. Iye. Makkeda Nabitta, wettunna mubaca iyatu 10 malaika ko tu di seddemu tu moki kata-katamu iyatu. De'na makkeda Nabitta neraka mulolongai ko bid'ah. As-salatu khairum minan naum. Tania pole ri Nabitta tu. De'to nassurongi Nabitta. Pole tega pale Bilal bin Rabah. Tukang azannya Rasulullah di Madinah. Apa ri wettunna bang hayya 'alas shalah giling lo di kanan, de' naita Nabitta. Hayya 'alal falah giling lo di kiri, de'to naita Nabitta. Matinro mupi kapa iye? Pa magi na de' gaga di kanan, de'to gaga di kiri, matinro kapa iye? Oh, nagasa siseng. As-salatu khairum minan naum. Lebih bagus salat daripada tidur. Oh, langsung mompo Nabitta di pintu e. Naseng sadaqta, tongekko Bilal. Lebih bagus salat daripada tidur. De'na makkeda Nabitta, bid'ah, neraka mulolongeng iko. Manengka salatu khairum minan naum na de' usuroko. Tuh. Bijaknya Rasulullah. Iya tosi tau isa-isa makkokko, iyana de' nasependapat, langsung najeloreng tau onrona di neraka. Mappada to makkeda nenena mebbu neraka. Terakhir. Kita ke cau apa cau? Engka to diaseng budaya kearifan lokal Sulawesi Selatan. Telluni. Syariat, syiar, ade, tabe-tabe. Sekarang budaya kearifan lokal Sulawesi Selatan. Budaya dari kata budidaya. Budi ampe, daya kekuatan. Jadi, moral yang baik untuk menciptakan sesuatu. Makanya budaya kearifan lokal Sulawesi Selatan. Aja toki sampai addese'na, degaga addese'na. Tania bid'ah iyaro, tania agama. Contohna, contohna. Ko to mappabbotting, iyaro botting urane biasa engka pangantarana ti ola suji. Bambu yang diayam, Pak, ola suji. Aga lise'na ola suji e, kaluku mattunrung, tebbu, sarikaya, panasa, berre, manu, marupa-rupa. Kungkani ro matoro di nasopporo, langsung mette punnana bola, botting makkunraie. Stop, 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 stop. Taro di saliweng. Aja mupattama laleng bola. Saliweng mutaro, saliweng mutaro. Iyaro engka tampu'na bicarai saliweng mutaro. Bettuanna, ko iyatu muantarae calon manettukku massipa tebbui, isaliwenni mutaro sipa'mu, aja mupattama di laleng bola, apa iyatu sipa'na tebbue pammulannami namacenning. Pammulannami siuleng duampuleng, ko debburangngi teri bainena, mo dega gollana, mo pajjello'nami bainena napakicco koro, nappa nakka paimeng, nawereng lakkainna, nainung lakkainna naseng manisnya. Padahal pajjello'nami bainena napano. Aro? Ya ku tabbuttu'i bainena, naseng hati-hati sayang. Ku mettu'i bainena, naseng kentuki sayang. Aro? Sisenna 30 mettu bainena, naseng, "Maracung sila-cilaka iye." Ya Allah, massipatebbu. Ku sipatebbu, saliwekko, taro jomo tama. Nah, iya riaseng budaya kearifan lokal. Budi itu ampe. Itu. Jadi ku makkoro ampemu saliwekko, jomo pattama laleng bola. Nah, aja mukkutana kegaro addese'na range-range, de gaga addese'na patani syariah. Iya riaseng kearifan lokal. Kaluku mattunrung, agaro kaluku mattunrung, seddi tunrung, seddi bola. Nakke ku massipa kaluku ko di saliwekko, jamu tama. Magi, iya tu kaluku e masekke maneng, de pura nabbere awaena, alena tomi pada mappunnaiwi. Jadi ku pallolongemmu iko tomi lo mappunnai, jana muttama di laleng bola. Tuh, accana ro toriolo ero. Pole si anak moderengnge isa-isa na tettegi addese'na. De gaga addese'na naseni bid'ah. La kurang paham. Oh, la kurang paham. Apa kere-kere to sedding. Tu di haddese'na kutana. Ha, menre'ni tu botting orane di tanggae, di denenge, di tenrenge. Iyaro denenge di lowong kain putih. Nah, aja takkutanangi kega addese'na, de gaga addese'na. Pa iyaro budidaya, budaya. Aga bettuanna? Attamano maina, temmaka rio rennungku, macakka mapaccing macinnong atikku silise bola tarima kaderammuna. Enre'no maina. Menre'ni kasi, langsung ditappo berre. Agaro? Enre'no maina. Nakke aja natinro mupongang. Apa elo tu manre berre benemu, apa ngempakko, aggalukko. Yo. Menre'na moro langsung ditikkeng limanna, dipakkatenni di rakkeangnge. Iya dipakkatenni ka di rakkeangnge, Pak. Ada Bugis Bone. Aga bettuanna, kosong ni tu rakkeangnge. Tugasmu tu liserri. Aro. Purani ro dakkatenni rakkeangnge, kadu-kadu toni idi, langsung ki diriwa. Diriwa to aya di matuakku. Ada Bone. Aga bettuanna, we, Amirullah Amri. Anakku iya jajiangngi kuriwai. Makkokkoe resmi no mancaji anak ko di bolae. Uriwa tono, upersaksikanni makkeda resmi no mancaji anak. Nakia anak manettu kedudukanmu. Nakia anak nona, namo kunoko kucairiko, kuagako, aja namu tersinggung, aja namu salai bolae, saba caina mua tomatoae ri anakna. Iya botting orane matti toa, budidaya, budaya. Engka tu didoko kain putih. Aga sennaro? Sompa. Ku dibuka di antara sekian isinya itu, salah satu di antaranya ada culi pamuttu. Kada culi pamuttu ku. Aga bettuanna, "Woi matuakku, mo munoko ka kata-kata makassara, de ku tersinggung. Apa dacculi kutiwi, dacculi pammuttuni." Accana ro terole. Pole di ila kurang paham, nasappa maneng addese'na. De naruntu addese'na, naseni bid'ah. Massuni addese'na, kullu bid'atin dolalah. Setiap bid'ah itu adalah sesat. Wa kullu dolalatin finnar, semua sesat itu neraka. Lao mangaji yolo. Nappi kullu bid'atin dalalah naisseng seddi bawang. Ya tuturo addese'na kullu bid'atin dalalah. Tama ko tu di dede iye, la di pesantrenna gurutta e, magguru. Naisseng. Iya tu kullu tu memang kadang diartikan semua, tapi tidak semua. Aga bedana gurue? Tellumi muri'na, dena majjama matematika. Najamai pekerjaan rumah, aga naseng guruna? Malas semua ini, padahal tellumi ro malas. Lima nata, tellu matinro, dua makkecca, nareppa guci-gucie. Aga naseng indo, betta na mana die. Padahal dua miro betta, tellu matinro. Aga bahasa Arabna ro kullu. Jadi itu kullu tu, aja mupahami 100%. Kemudian, tidak musti itu najama Nabitta, musti dijama to. Iya napidatokan, apa yang dikerjakan Rasul musti kita kerjakan. Iga Pak Guru kuasa mangkoro? Karena semua yang berasal dari Rasul itu adalah sunnah. Memang sunnah, nakia engka sunnah haram ri sesenu. Sunnah tapi haram ri umma'na. Naseng yang berasal dari Rasul sunnah, isseng moto tu idi. Ma nuqila anin Nabi sallallahu alaihi wasallam min qaulin au fi'lin au taqririn au hammiyatin. Wa pala maneng ro rumus-rumusna. Apa yang dinukilkan dari Rasul, bersumber dari Rasul, ucapannya Rasul sunnah, diamnya Rasul sunnah, perbuatannya Rasul sunnah, cita-citanya Rasul sunnah, semua berasal dari Rasul itu adalah sunnah. Sunnah ai makna at-tariqah. At-tariqah namanya jalan. Semua yang pernah dijalani Rasul itu adalah sunnah. Nakia de'na yamaneng sunnah, musti diaccoeri maneng. Nabitta, Pak, asera bainena, sunna to iyaro. Magai, jamani. Jamani Pak Lurah yolo mappammula. Nappa Pak Haji Nurdin. Akkeda baineta, cobani, taniana sunna, ku sunna bakka dua ko. Jadi de'na iya maneng sunnae musti dipigau. Sunna, tarika, jalan, tapi de'na suroki Nabitta. Nappa si makkeda, yang tidak dilakukan Rasul tidak boleh kita lakukan. Kapan kita lakukan bid'ah? Ngacca baga. Onta no mupake lo makkantoro. Pada Nabitta de'na pura mammotoro. Aseng itu, motor urusan dunia, yang dimaksud bid'ah urusan agama. Cocok nih, urusan agama. Mangaji, agama apa bukan? Agama. Betul agama? Betul. Bagaimana Quran di masa Rasul? Seperti sekarang apa enggak? Tidak. Berarti Quran bid'ah tu mubacai. Ya. Inilah yang saya sampaikan, nanti malam lagi saya sambung. Utiake cau, iya apa cau? Kega sinampa Haji Nurdin kuni? Palanro. Di Palanro de' tau isseng ati diaseng Palanro. Perbatasan. Ya. Ya, ko eloki ikuti matu, kosiro. Tapi, maega makutu pidatoku di YouTube. Kata kutu di YouTube kita namuat, ammulangenna majjappie, Amirul Amri. Bombanna lino, maittani aro. Taniana dena jamanna. Sekian dan demikian, maaf atas segala kekurangan. Terima kasih banyak atas seluruh perhatiannya. Nanti yang memimpin doa, salah satu di antara dua gurutta ro, Arif Arpa dengan Samsul Bahri. Engka to gurutta, engka gurutta macawe pasidia. De, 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 de. Sekian dan demikian. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.